أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نستهديك لأرشد أمرنا وزدنا علما ينفعنا أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا صدق Allahul Azim. Kaum bapa dan kaum ibu, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, kita awali kuliah subuh kita dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita sehingga pada subuh hari kini kita bisa datang dan hadir ke ruangan musajid kita dalam rangka melaksanakan ubudiyah kita, yaitu solat subuh secara berjamaah. Kita bermohon kepada Allah semoga salat yang baru saja kita karajokan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, setelah salat subuh, setelah berzikir dan berdoa, maka kita isi waktu kita dengan mengulang-ulang ayat Allah, mengulang-ulang sabdanya Rasulullah. Mudah-mudahan dengan diulang-ulang ayat Allah ko bertambah-tambah pertama keimanan kita, bertambah pula ilmu kita, sehingga makin bagus pula ibadah dan amal kita dalam kehidupan. Dan duduknya kita pagi kini, duduknya awak di musajid sudah subuh ko mendengar kajian, ikon nilainya luar biasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Ibnu Mas'ud, apa kata Nabi? Ya Ibnu Mas'ud, wahai Ibnu Mas'ud, julusuka sa'atan fi majalisil ilmi, duduknya kamu sebentar, duduknya kamu sebentar di majelis taklim. Jadi sabantanya bu, tidak lama. Duduknya kamu sebentar di majelis taklim. La tamassu qalaman, kamu tidak megang pena. Wala taktubu harfan, kamu tidak menulis satu huruf pun. Membawa pena indah, membawa buku indah lo. Ana dibawa talingo men. Kan telingo sini pun. Ndak bawa buku, ndak bawa pena, ndak mencatat ke buat apa tu. Ndak do ke bawa pena, ndak bawa buku. Duduk sabanta mana kaji, ndak macik pena, ndak macik buku, ndak mencatat. Khairul laka, lebih baik bagimu min eki alfa rakabati fi sabilillah, lebih hebat pahalanya daripada memerdekakan 1000 budak di jalan Allah. Itu nilainya tuh. Kenapa? Karena ilmu itu sangatlah tinggi nilainya. Maka memerdekakan budak 1000 lebih hebat duduk sabanta mendengar kaji, menambah ilmu, itu nilainya lebih tinggi. Makanya awak duduk pagi gini kok, setiap hari Selasa ada pengajian, hari Khamis malam ada pengajian, duduk awak sabanta dari mulai kaisa, dari subuh ko sakit matahari tabi, duduk awak ko nilainya luar biasa. Maka mudah-mudahan di awak nala tua-tua kini
salah satu nan kadipa banyak duduk di surau ni. Kalau duduk di lapau lah puih selama ko. Kini di surau apa banyak ni. Kalau lah umur dia tempe puluh lah dia tempe puluh umur anda kalapau je di pasungguh le do. Ka surau di pa banyak ni. Kenapa? Kalau lah lebih umur sampai puluh, itulah masa-masa kita harus mulai merubah. Anan buruk-buruk harus dirubah leh. Maka sampai puluh katih umur, maka mesti banyak memperbaiki yang buruk-buruk, ditukar jangan elok. Maka mudah-mudahan dengan dimulai dengan demikian, maka mudah-mudahan nanti mati kita akan baik. Itulah doa yang dibaca tarikh tiap orang khatam Quran. Allahumma ja'al khairu jama'al khaira umurina akhirahu. Ya Allah, rancakkanlah umur kami di akhirnya. Wa khaira amalina khawatimahu, dan rancakkan pula amal kami di ujungnya. Wa khaira ayyamina yauma alqaka fih, dan agiahkan kami hari yang terbaik adalah hari ketika kami berjumpa dengan Engkau ya Allah. Maka kawak minta umur awak ko ujungnya rancak, amal awak ujungnya rancak, dan hari yang terbaik kita hari ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita isi waktu kita makin banyak duduk di surau, mengulang-ulang kaji, mengulang-ulang ayat Allah. Mudah-mudahan makin bertambah-tambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat beserta salam kita kirimkan buat Nabi kita, yakni baginda Rasul alaihi wasallam. Apa-apa dan ibu-ibu jamaah ada Allah. Satu hari seorang sahabat yang bernama Alqamah, namanya Alqamah. Alqamah ni adalah salah seorang sahabat Nabi yang termasuk rajin beribadah, sembahyang no, puasa no, banyak. Dan Alqamah ko lah tiba masanya aja sampai rasaki habis. Artinya dia menghadapi sakaratul maut. Ketika ia menghadapi sakaratul maut, sakarat itu mabuk mati, susah mati. Maka ketika menghadapi sakaratul maut, maka keluarga Alqamah ni membisiakkan kata lingonyo kalimat tauhid. Maka diajarin Nabi, lakinu mautakum bila ilaha illallah. Ajarkanlah kepada orang yang akan mati di antara kamu dengan kalimat la ilaha. Maka kalau ada keluarga awak nanlah mulai payah, maka acok-acok membisiakkan kata lingonyo kalimat tauhid la ilaha. Bisian kalau batujuh anak jangan katujuhnya lo bisian, jangan katujuhnya surang menjadi. Jadi nan lain taga, nan lain nan surang bisian kata lingo. Kalau orang yang sakarat tu masih respon, masih tahunya di tahunya jawab baru, pak tahu jawab baru, maka kalau nyo masih respon orang nan kamati itu jo keluarga jo sekitarnya, maka bisiakan kata lingonyo la ilaha illallah. Tapi kalau orang nan sakarat tu ndak respon leh, bahasa awaknya lah ndak tahu jawab leh, lah bahasanya lah koma, alun titiak leh, koma baru tu. Kalau lah koma ndak tahu jawab leh, diimbau ndak tahu ndak menyawi leh, di kaca tangannya ndak ada respon leh, maka kalau ndak menyawi leh, ndak respon leh, maka ndak itu ndak la ilallah dikecil leh. Yasin bacakan. Maka kalau nyo respon, ucapkan kata lingonyo la ilaha illallah. Kalau enggak respon leh, maka bacakan Yasin. Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacakan surat Yasin kepada orang yang akan mati atau yang sudah mati di antara kamu, maka bacakan surat Yasin. Apa faedahnya? Memudahkan dia menghadapi sakarat
Makanya dua kalau nyo respon baru masih taranga di nyo awak masih di saponyo masih mado agi kode no masonyo lai mananga, maka ucapkan bisian kata lengonyo la ilaha illallah. Tapi kalau ndak responnya lai, maka banyaklah anak-anak sekeliling no membacakan surah Yasin. Mudah-mudahan dimudahkan sakaratul mautnya. Nah, Alqamah ni nyo respon di bisiannya keluarganya. Alqamah ucapkan la ilaha illallah. Menggeleng mana? Nak hanya baca, ndak bisa no baca. Lah diulang-ulang tak je bisa, diulang-ulang tak je bisa. Akhirnya diimbaukan ke Rasulullah. Ya Rasulullah, ya sahabat Alqamah, kenapa? Nyo Nabi lah sakarat. Lah kami bisiakkan kalimat talqin kainyo, kalimat tauhid kainyo, ndak amu hanya baca menggeleng saja Rasulullah. Maka datanglah Nabi ke rumah Alqamah, dan sampai di rumah Alqamah, maka Nabi pun langsung kalimat talqin tu ke telinga Alqamah. Lah sekelasnya Rasulullah, Nabi paling mulia, orang Rasulullah paling mulia nih, kekasih Allah, dijamin masuk sarugo. Lah Nabi Muhammad Nabi baca, ndak bisa no baca menggeleng meno, ndak bisa dia baca. Akhirnya deklah diulang ndak bisa, maka dipanggillah istrinya oleh Rasulullah. Awak mari. Ada apa ya Rasulullah? Kata Rasulullah, hal min abawahi hayyun. Adakah orang tua Alqamah ni masih hidup? Kata istrinya, ada ya Rasulullah. Siapa? Ibunya. Bapaknya? Bapaknya udah meninggal ya Rasulullah. Oh gitu. Kata Nabi, kum ya Bilal. Tagaang Bilal. Maka Nabi, pai engkau ke rumah ibunya Alqamah, kecean ke ibunya, ambo Rasulullah ingin mengecek joinyo, ingin basuo joinyo. Inyo ke kamari atau ambo ke tempat inyo. Kecean ke ibunya. Maka pailah Bilal ke rumah ibu Alqamah. Kemudian sampai di rumah ibunya, apa kata? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Kece ibu Alqamah, ambo Bilal bu, diutus dari Rasulullah datang kemari. Manga Nabi Muhammad ingin basuo je ibu, ingin mengecek je ibu. Kira-kira ibu ke tempat Nabi atau Nabi ke kamari? Kece ibu tu, masa iyo Nabi ke kamari ndak sopan mana ambo, biarlah kini. Maka diantarkanlah, dibawalah dek Bilal, ibu tadi dibawa ke tempat Nabi, dan Nabi di rumahnya Alqamah. Sampai di rumah Alqamah, apa kata Rasulullah? Ibu, ya Nabi, nan terbaring nanti PT2 tu nampak di bu? Nampaklah Nabi. Tahu bu siapa tu? Tahu Nabi. Siapa tu? Anak ambo tu? Anak ibu? Iya. Tanya ambo ke ibu jadi. Tu Nabi. Apa amalan anak ibu ko katikonya siai-siai petang, amalannya kau tahu bu? Oh tahu Nabi. Atu kana kasirus salah wa kasirus siam. Nabi, anak moko Nabi banyak sembahyang noko, banyak puasa noko, banyak ibadah noko Nabi. Anak amboko sembahyang no banyak, puasa no banyak. Kata Nabi, bu, kalau itu tahu ambo tu. Kalau itu yoro, sembayangnya berjamaah di belakang ambo, puasanya banyak ambo tahu. Tapi nak ambo tanya ke ibu, mahalakamak, apa perbuatan salah yang pernah dilakukannya ke ibu? Ada ndak inyo maibukan hati ibu? Mana ngatu kece Nabi tamanuang ibu tu? Kalau kata Nabi, kata ibu tu, ya Rasulullah, iyo ada Nabi nan menyakitkan hati ambo, nan maibukan hati ambo, jo parangai anak ambo ko. Tu bu, yuksiru zaujatahu wa yaksini. Saja inyo babini jo pini nako, saja inyo barumah tanggo jo bini nako, inyo ko la asik jo bini no sajo, ambo indua no, ambo ibu nyo ndak amu ndak diacuhan no,
antah laisiai, antah sakit, antah sanang, antah susah, antah makan, antah hindak, antah baju, antah hindak. Nyo ndak amuah tahu, nyo lasik menjo bini no. Paja kola ta makan cirik barandang ko Nabi. Cirik barandang. Alah bu makan cirik barandang. Ada itu. Oh mantun bu yo. Sehingga Nabi dek nyo ndak acuh jambo. Ibu hati ambo Nabi sakit hati ambo Nabi. Ambo na mengandung no 9 bulan. Ambo malaya kanyo yang tori jo mati. Menyusukannya salasuna syahran. 30 bulan ambo menyusukannya. Ambo gadangan nyo sampai nyo lawa karajo lah sekolah lah karajo. Kini lawa bini. Lah babini no awak nak diacuhnya Nabi. Ibu hati ambo ya Rasulullah. Kata Nabi, hadza hijabun lisanul Alqamah li syahadah. Ikulah nama ambil lidah Alqamah mengucapkan syahadat. Maka ibu, maaf nih sebelum kita lanjutkan ceritanya kok, kita ambil pelajaran. Ketika seorang laki-laki menikah dengan seorang perempuan di kantua kua atau di musajid dinikahkan, kecik apa nan padusi kalna laki-laki calon suami, angkah tuka bibinti bimahrin kaza. Kecik apa nan padusi, saya nikahkan engkau dengan anak kandungku yang bernama Simpayati dengan maharnya taklah namun itu. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku yang bernama Simpayati dengan maharnya seperangkat alat salat ditambah ameh ampe kilo tunai. Oh nak tangguh lo mahar no? Ampe kilo meh tunai. Kecik na laki-laki qabiltu nikahaha. Itu bahasa Arabnya. Kalau bahasa awak no, ambo tarimo manikahi putri bapak bernama Simpayati dengan maharnya seperangkat alat salat ditambah ameh ampe kilo tunai. Cik Sati sah enak saksi. Lah sahlah nikah. Ketika seorang suami mengecek qabiltu nikahaha, ambo tarimo manikahi putri bapak, ambo tarimo manikahi anak apa. Ketika mengecek qabiltu, maka ketika saat itulah bapindah kewajiban bapak kepada suami. Segala kewajiban apa salamoko bapindah ke pundak suami. Atau sang pangan, sandang, papan, pendidikan, perhatian. 5 tu berpindah ke suami. Masalah rumah no, masalah makan no, masalah pakaiannya, pendidikannya, perhatiannya pindah ke suami. Maka sajaknya dinikahi dek suaminya, maka bagi seorang perempuan yang sudah menjadi istri, nomor 1 dalam hidupnya adalah suaminya. Main bawa pak no, main bawa mak no, main bawa laki no duluan. Begitu. Kalau seorang istri sudah bersuami, maka nomor 1 adalah suaminya. Main bawa pak no, main bawa mak no, main bawa laki no sawi dulu. Yoda, tu dah laki dulu. Kenapa? Dia nomor 1 dalam hidup bagi seorang istri itu suaminya. Maaf nih, maka seorang istri yang telah menjadi bini orang awak, maka nomor 1 bagi seorang istri adalah suaminya. Maka apapun kata suaminya ikuti. Apapun kata suaminya ikuti. Nah, ketika demikian, makanya batu kata Nabi, ittala'tu 'alan nar lailata usriya bi. Kata Nabi, aku ketika diisrakan, ambo dicaliakkan di Allah narako. Ambo dicaliakkan di Allah narako kata Nabi. Dan ambo mencaliak di narako nan paling banyak maisino padusi.
Bertanya sahabat, ya Rasulullah, padusinan masuk neraka tu tak sembahyang Nabi? Sembahyang. Tak puasa Nabi? Puasa. Banyak lah baru laki no lagi puasa no. Sembahyang no, rajin no baru laki no sembahyang no. Tapi asalan Nabi, hunnal yakfurnal asir. Inyo ndak pandai berterima kasih kepada suaminya. Makna ndak berterima kasih, bukan ndak mereka mau kasih dah, bukan model itu. Maknanya berterima kasih ke laki, berterima kasih ke Allah, bersyukur ke Allah, mengarajukan segala perbuatan yang disukai oleh Allah. Itu bersyukur ke Allah. Bersyukur ke suami, mengarajukan segala hal yang menyenangkan hati suami. Itu cara bersyukur, berterima kasih ke suami. Maka apa saja kehendak suami selama tidak bertentangan dengan agama, maka wajib taati. Tidak ada protes, wajib taati. Kenapa? Bagi seorang istri, surganya adalah suaminya. Surganya adalah suaminya. Makanya kata Nabi dalam hadis yang sahih riwayat Abdurrahman bin Auf, apa kata Nabi? Illa iza sallatil mar'atu khamsaha. Apabila seorang perempuan melakukan salat yang 5 waktu, nyo jago sembahyang 5 waktu, wasamat syahraha, nyo puasa Ramadan, jagonyo puasa wajib no, sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan saja, wa hafizat farjaha, dia jaga kehormatannya, dia jaga kemaluannya, ndak selingkuh je laki-laki lain, ndak main-main je laki-laki lain, dia jaga kehormatannya. Wa ata'at zaujaha, nyo taat ke suaminya tanpa protes. Nyo sembahyang wajib saja, puasanya Ramadan saja, sembahyang qabliyah ndak do, sembahyang duha ndak satu, tahajud ndak satu, sembahyangnya cuma wajib saja. Puasanya Ramadan saja, Senin Kamis ndak satu, puasa Syawal ndak satu, puasa bulan Rajab ndak satu, Zulhijjah ndak satu, puasanya Ramadan saja. Seorang perempuan salatnya yang wajib saja, puasanya Ramadan saja, dia jaga kehormatannya, dia taat kepada suaminya, maka kata Nabi, qilalaha, akan dikatakan nanti di akhirat ke ibu tu, ke bini tu, apa kata Allah? Udkhilil jannata min ayyi abwabil jannati syi'ti. Wahai wanita yang soleh, silahkan engkau masuk surga dari pintu yang mana saja yang kamu suka. Pilih pintu mana kau tuju, pintu iko jadi, pilih melah. Kalau sudah 4 nih, jago sembahyang nan 5, jago puasa Ramadan, jaga kehormatan, taat ke suami, pilihlah pintu nan manan ka masuk ke surga. Begitu hebatnya, begitu gampangnya, begitu ringannya bagi seorang istri untuk masuk ke surga. Ampik menu. Hebat nih. Cuma di antara nan ampik ko, nan paling maaf di makon Nabi itu hebat, diletakkan baurutan. Salat, puasa, menjaga kehormatan, taat ke suami. Dia taat yang kau terakhir. Biasanya kenapa didahulukan salat? Bantu didahulukan salat. Karena maaf, banyak istri yang lebih banyak salatnya ketimbang suaminya. Maka kalau awak lihat pengajian cara agama, ada tahu ABKMT, siapa namanya hadir bu? Ibu-ibu, pernah rajin ibu-ibu ko. Sembahyang jamaah, saya namanya ibu-ibu. Ambo cari apa-apa, kadang ibu-ibu no lagi gak sasau. Apa no, sebut dia apa-apa, imam sudah dua jual piak. Imam sudah no imam no makmum no, imam dua lepiak. Ibu ni paling banyak salatnya, lebih banyak ibu kemana apa? Nah kado, wasamat saraha, puasa. Banyak perempuan istri yang lebih taat puasanya ketimbang suaminya. Ibu ini kadang puasa Ramadan, Senin Kamis, puasa pertengahan bulan, banyak menjaga kehormatan. Banyak padusi yang pandai menjaga kehormatan, tapi ibadah yang paling baik seorang istri bukan salat, bukan puasa, bukan menjaga kehormatan. Nan paling baik itu ata'at zaujaha, taat ke suami. Iko yang paling banyak bermasalah. Banyak bermasalah. Lah gaib-gaib kini banyak apa-apa nan curhat kambuh. Lah gaib lah umur hampir 60 atau 70 lah 80 curhat.
Babulang mak. Dari Jawa mak leh. Ndak, ya dari kampung mak leh. Biarlah parak-parak mak leh, misi wakatu. Bantu ni kau, orang rumah nak pulang. Oh ndak. Di negara itu dia pulang kau ini. Bantu mana? Awak lah gaib, awak lah merdeka nak mencari le segala macam. Mesti nyonya makin dakik jawab, makin anu jawab. Amalah kini lah mulai anu, lah baragi kain putih hari no kini no. Baragi bah mak. Ambil ayah pagi nyo sini buat awak dah buat ni doh ini. Kan sepele bentuknya tu. Ambil anak ayah kan sepele ni tu. Tapi itu tulah menjadi satu hal yang hati-hati. Lah mulai suami ndak redha kawak le. Mangecek inyo minum, awak dah dibuat no minum. Beli roti kalau pau. Di balik ni roti Ahmad Albar kalau pau. Roti Malabar nah. Inyo beli awak di balik ni doh. Alah mulai maaf ni banyak nan paling baik tu apa? Bukan solat, bukan puasa, bukan menjaga kehormatan. Nan paling baik bagi seorang isteri adalah taat kepada suaminya, memuliakan suaminya. Baik. Maka bagi seorang isteri nomor satu ibu suaminya. Nah sebaliknya bagi seorang laki-laki yang sudah berumah tangga beristri, maka nomor satu adalah ibunya. Dia pahami? Kalau bagi bini nomor satu suaminya, bagi seorang suami nomor satu ibunya. Maka bagi seorang suami ibunya adalah surganya. Bagi seorang istri suaminya adalah surganya. Maka ketika seorang suami sudah berumah tangga, dek sayang kabini tasio-siokan induk no. Ini berbahaya. Ikulah yang terjadi pada Alqamah, sahabat Nabi. Nyo sayang ke bini no, tapi ibunya tak diacuhkannya. Ibunya ndak diperhatikannya. Nyo entah ba ibunya nyo lasik menjadi bini no. Dan di zaman sekarang namanya isti. Ikatan suami takut istri. Adik takut ke bini, kadang ranggai amuah tasio-siokan. Dek bini kau mau dek tulok indak diajar dek pakua katiko sekrening harus diajarkan. Banyak laki tu bini diajarkan. Suami awak kan punya pak ya, punya induk ya, yo pakua. Bini awak punya pak punya induk ya, yo pakua. Besok kalau lah menikah kalian, induk kalian biasanya sapasangin apa orang gaib, kini lah jadi dua pasang. Apa suami, apa awak, amak suami, amak awak, Allah dua pasang orang gaib. Membaconyo jangan beko tibo orang gaib jangan dibaca. Mak udah tibo tu amak udah tibo. Amak udah tibo tu tibo dah kira tu amak kau tibo tu Itu ndak sopan gitu. Harusnya ndak itu. Siatu amak tibo dah. Siatu ibu tibo dah. Kan rancak tu ndak ada pasal bian ibu dah tu amak udah tu ndak macam itu. Amak kau tu ndak macam tu. Amak awak kaduono, ibu awak kaduono, apa awak kaduono. Harus paham itu. Kadang-kadang maaf ni, sana yang beda-beda. Amak udah tu tu. Pai mau datang buat pisang, bekong buat pitih pulang lu. Lah budak sangko meko. Alo kai ibu lu mai bawa. Maaf ni, hati-hati banyak sekarang ni kejadian seperti ini. Makanya Alqamah ni ibadahnya banyak, solatnya banyak, tapi maaf nyonda abaikan orang tuanya. Kini kata Nabi, ikolah yang menyebabkan Alqamah payah mengucapkan syahadat. Maka kata Nabi, bu, yo Nabi, kini kalau nampak di bu anak ibu kuah, anyolah sakarat. Kini amu hendak ibu maafkan salahnya. Amananga tu kece Nabi, kece ibu tu baso kampung ambo, no way. Tu baso kampung ambo tu, no way. Kalau baso awak no, maaf Nabi ya, ndak do cerita. Maaf, sakit hati den Nabi. Ndak kamai buat hati den kadang bacuan. Lama de itu awak menggadangkannya sampai lah jadi orang gadang no. Ala babini no ndak mau tahu nyo awak. Ndak dia cuahnya ambo Nabi de ibu hati ko Nabi ya. Akini nang kamaafin ndak Nabi ko mati malah pajaru. Sakit timo Nabi. Nih kalau sudah begini kata ibu dah kiamat tu. Kalau mau dia itu kerja dua lah kiamat tu. Alai
Akhirnya kata Nabi, bu, maafkanlah nak ibu di. Kalau ibu maafkan, ambo jamin bu di akhirat. Indak Nabi, sakit hati ko Nabi ya. Ndak amuah tak ada, ndak kamar rasonyo kadi campaan sakit hati ko Nabi. Bini anak awak dan salamu ko awak asuh kini nyo ndak acuahkan awak lah Nabi. Biarlah Nabi kau mati melano. Apa kata Rasulullah? Jadi ibu nak maafkan? Ndak Nabi, ndak do maaf untuk inyo. Kata Nabi, kum ya Bilal. Tagang Bilal. Mengapa Nabi? Tagak sentah. Cari kayu. Cari kayu. Jadi Nabi cari kayu. Cari kayu lah, banyak kayu, ungguan di mukolaman. Susun aja rencak. Susun. Sudah susun. Mode orang India. Orang India tu kalau matikan dikeramasi. Dikeramasi. Disusun kayu ko. Sagi ampe, bantu ampe tidua. Keramasi namanya tu. Si Alqamah disuruh Nabi cari kayu. Ungguan kayu. Sudah ada ungguan kayu. Bau Alqamah tu kalaman ataan dete kayu tu. Maka diangke Alqamah kalaman dia ataan dete kayu tu dek sahabat yang lain. Ketika tu bertanya lah ibunya, Nabi, yop. Jadi Alqamah tu batu berpindahan dari rumah kalaman Nabi kan angge ilaman gua. Di rumah melah banyak Nabi. Anda bu, biarlah ilaman konyong ya ataan dete kayu tu. Batu Nabi, kalau bahasa awak no, ibu, doso gadang paling nomor 1 dalam Islam. Dosa gadang nomor 1 dalam Islam, asyirku billah, mempersekutukan Allah. Itu dosa gadang nomor 1. Dosa gadang nomor 2, uququl walidain, durako ke orang lain. Itu dosa gadang yang kedua. Sesudah durako ke Allah, durako ke orang lain, itu dosa gadang nomor 2. Kini anak ibu ngarajokan dosa paling gadang nan kedua. Menyakiti hati ibu, maibokan hati ibu. Nyo bisua di akhirat ka dibakar ko. Di neraka bisua ka dipanggang di Allah. Sebelum dipanggang di akhirat, wak panggang dateh dunia kini. Ndak tarasur nyo angin nyo api. Iko baru api dunia, apole bisua api neraka. Dipanggang no. Katiko mananga anak ka dipanggang, di sekolah naluri seorang ibu tu bakece orang awak sayang ibu kanak sepanjang jalan, sayang anak tinggal di jalan, sayang ibu kanak sepanjang jalan, mana anak karibaka lawan ndak menyakiti hatinya, maka macam mana anak karibaka di sekolahnya. Naluri seorang ibu tu berkata, ya Rasulullah, yo anak ambo ko yo maibokan hati ambo, anak ambo ko yo menyakiti hati ambo. Tapi Nabi walaupun mode itu inyo ko baaka ba anak ambo jo Nabi, inyo ambo na mangandung no, ambo na malayakan no, ambo na menyusukan no, ambo na mengadangkan no. Kini kadibakanya Nabi, ayo indak do Nabi. Iyo kalau indak baca rono. Ibu nak mau maafkan, kalau tidak dong biarlah bakar melanoli. No dia akhirnya kan dibakar je besok. Apa kata ibu? Ya Rasulullah, kini mau dikola Nabi, anak bukan dibakar yo indak no Nabi. Maka ya Rasulullah saksikan, ambo ikhlaskan, ambo redokan, ambo maafkan segala kesalahannya, ambo memaafkan ya Rasulullah. Biarlah ambo campaan sakit hati ambo. Ambo buang segala anak maibokan hati ambo, nan pokok anak ambo jangan dibakar ya Rasulullah. Yo bana tu bu, yo bana Nabi. Ambo tes ya bu, yo Nabi. Alqamah ucapkan la ilaha illallah. Selesai diucapkan sekali aja meno, langsung la ilaha illallah. Selesai itu diucapkan, malaikat maut datang mencabut nyawa, bibirnya tersenyum dengan tenang, dia pulang menghadap Allah dengan husnul. Makanya kata Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, siapa orang yang katiko angoknya kalapih dari badannya keluar dimunculnya kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapa yang angok kakalapi dari badan
keluar dimunculkan kalimat la ilaha illallah, dakhala fi'il madi. Fi'il madi menunjukkan pasti. Maka siapa yang ketika mati bisa keluar dimunculkan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, pasti masuk surga. Tidak ada lagi jaminan tu, pasti masuk. Kalau pasti itu tidak doindak nolih, pasti masuk surga. Kalau sempat keluar dimunculkan ketika mati la ilaha, artinya apa? Inilah kalimat luar biasa, nyok pendek, nyok singke, la. Apa nak ibu? Wah, nak kapa, tiap hari baca nak kapa pula. Inilah satu-satunya kalimat ndak bisa bana bibir menggari masih bisa dibaca. Makanya bu, la ilaha illallah ni ndak perlu bibir menggari. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndak ngari bibir. Maka orang mati itu baritna bibirnya masih bisa tu. La ilaha illallah. La ilaha. Ndak perlu bibir menggari. Itu hebatnya kalimat la ilaha illallah. Ndak perlu bibir menggari, no bisa diucapkan. Tapi yang kalimat yang gampang ni, ketika mati tak semua orang bisa mengucapkannya. Makanya awak salah satu nama ambil apa? Salah satu nama ambil lidah kita mengucapkan la ilaha illallah adalah salah satunya ketika kita pernah menyakiti, pernah maibokan hati orang gaib. Itu salah satu nan kamambek lidah kita mengucapkan la ilaha illallah. Walaupun mamatuh sembahyang wak, mamatuh puasa wak, mamatuh ibadah, tapi pernah menyakiti orang tua, itu nan kamambek lidah kita mengucapkan la ilaha. Makanya maaf, awak diajarkan orang tua itu keramat hidup. Orang tua keramat hidup. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah terletak pada ridha orang tua, murka Allah terletak pada kemurkaan orang tua. Kalau orang tua sayang kawak, Allah pun sayang. Kalau orang tua banci kawak, Allah pun banci. Maka ridha orang tua itu adalah salah satu keramat hidup yang mesti kita dapatkan. Maka Alqamah setelah dia mati, dia dimandikan. Sudah dimandikan, dikafani, sore kafani disolatkan, sore solatkan, dibawa ke pandang pekuburan. Tiba di pandang pekuburan, masuk ke dalam kubur, dalam lahat, disaut je lahat, ditimbun je tanah. Sudah tu dia orang banyak Nabi bilang, saudara-saudara sahabatku, orang-orang yang kata di dunia ketika hidup tidak pandai memuliakan orang tuanya, tidak pandai memuliakan bapa dan ibunya, maka nanti ketika akan mati, salah satu hukumannya adalah bahwa dia tidak akan bisa mengucapkan la ilaha. Maka artinya apa? Buat kita pelajaran bahwa orang tua itu adalah salah satu, maaf nih, orang yang paling berjasa dalam hidup kita. Makanya Nabi bilang, isnani yu'ajjilahumullahu fid dunya. Ada dua karajo, ada dua perbuatan yang hukumannya Allah segerakan di dunia. Sebelum nan kontan bisa di akhirat, ada dua nan didahulukan di dunia. Kalau ada nan dua kok kita karajokan, maka hukuman untuk awak disegerakan di atas dunia. Nan kontannya bisa di akhirat. Ada dua tuh. Yang pertama kata Nabi, pekerjaan yang didahulukan hukumannya di dunia. Yang pertama, uququl walidain, durhaka kepada kedua, itu hukumannya disegerakan di atas dunia. Sebelum di akhirat diagih, di dunia diagih dulu uang pangkano, DP diagih di dunia. Hukuman di dunia untuk orang yang durhaka orang gaib. Yang pertama, diangkatkan keberkahan dalam kehidupannya. Maka anak-anak yang durhaka sama orang tuanya, maka yang pertama diangkatkan keberkahan dari semua apa dalam kehidupannya, diangkatkan keberkahan. Maaf nih, rasaki diangkatkan keberkahannya. Maka maaf, kalau diangkatkan di Allah keberkahan, contoh diagih rasaki di Allah balimpah-limpah, kadai 36, oto 7, rumah 2 balih, piti nak tahu. Maaf ngecek bu, aratonan banyak tu, kekayaan yang banyak tu,
jangankan orang lain, dia saja kadang-kadang tak bisa lagi menikmati kekayaannya. Itu kalau lah diangkat keberkahan di Allah, inyo sendiri tidak bisa menikmati kekayaannya. Itu tanda keberkahan diangkat di Allah. Mengecewa, ada orang, Pak, yo Pak Dokter, rumah Pak kan rancak gua, yo Pak Dokter, lantai no kan keramik mahal gua, yo Pak Dokter. Untuk sementara ya Pak, rumah Pak rancak, lantai no granit, bakilik, bisa baca min di lantai no, gagah lantai no. Kita dokter, untuk sementara apa nak mulia mijak lantai. Untuk awak kayu mijak lantai nak mulia. Bantun dapat penyakit urek no asam. Ada mana? Asam urat. Ndak bisa mijak lantai. Kalau dipijak no lantai mengaranyam no. Ndak boleh, orang saurat kok kan mabuk, ndak bisa macam-macam kok. Makan rumput-rumput ndak boleh. Kacang-kacang ndak boleh, kacang dua-dua, kacang tagak, kacang mencongkong, kacang ala, kacang buncih, kacang apu, kacang tanah, kacang padi ndak boleh. Bantun, urek no asam. Ndak boleh. Ndak boleh mijak lantai ndak boleh. Tapa so di rumah tu, rumah no gadang, rancak lantai tu bakilek. Di rumah pakai trompa swallow, rumah gagah lantai maha, mijak lantai tak boleh. Kenapa? Mulai diangkatkan tuh keberkahan. Hati-hati. Maaf nih, makanya penyakit tu kalau datang ke awak dua saja. Pertama, mampunkan dosa, dan kedua teguran untuk kita. Maka penyakit itu dua tu. Pertama, mampunkan dosa, dan kedua teguran untuk kita. Maka ketika datang penyakit, tanya diri, salah awak. Maka penyakit itu ada teguran dari Allah. Maka maaf, makanya diajan. Maka kalaulah diangkatkan keberkahan, pertama, maaf ngecek, kadang rumah gagah tidak bisa menikmati. Pak kayo Pak, yo oto bara 7 sementara kayo Pak, apa tidak boleh menjauh, ne oto tidak boleh. Wah kayo ne oto tidak boleh ni. Bantu dokter, aku dari hasil pemeriksaan ambo, jantung apa kolah kumat bana. Beko kalau apa ne oto, tahu-tahu oto mariam tagak, apa takajui, jantung apa berhenti berdetak, apa masuk pusaro sudah tu. Tu balai Pak Dokter, untuk sementara apa ndak boleh ne oto, tu ba, apa mesti berjalan 3 kilo sapagi, ndak boleh batarompa. Untuk kayo tu. Terompa sakadai, kalau sepatu sakadai makai terompa nak boleh. Untuk tidak ada artinya. Diangkat. Kayo Pak, yo, mayo Pak, apa tidak boleh makan daging. Bantun, apa dapat penyakit darah tinggi. Makan daging tidak boleh. Nak boleh manga? Makan kantang babuih 5 buah sehari. Untuk kayo kalau kantang ni kali makan. Kayo Bu, yo. Mayo, ndak bisa, ibu nak boleh minum manis-manis. Bantu dapat penyakit kencing manis. Ndak boleh manis-manis. Tu nak boleh. Minum air semua men. Untuk air semua men ke minum ke kayu wak. Untuk air semua men ke minum. Maka wak diajan, maka yang pertama, kalau kita sudah melakukan, maaf nih, lah durako lah menyakiti orang tua, maka pertama Allah angkatkan keberkahan, rasaki, maaf tak barakah, kehidupan tak ada tanang no, gelisah tarikh, bahkan maaf bisa jo di sebaliknya, disusahkan rasaki dari Tuhan, dipayahan ekonominya di Allah dia, karena diangkatkan makanya hati-hati, ini bahaya. Maka kalau dibaca banyaklah hukuman-hukuman yang diakiahkan di Allah ke orang-orang yang tidak pandai memuliakan orang tuanya. Maka salah satunya apa? Diangkatkan keberkahan. Yang kedua apa? Ketika kau mati, tidak akan bisa lidahnya, berat lidahnya, terhambat lidahnya mengucapkan la ilaha illallah. Ini satu nih, yang didahulukan hukuman di dunia. Pertama namanya durhaka sama orang tua. Yang kedua kata Nabi, hukuman yang disegerakan di atas dunia. Apa yang kedua? Namanya al-baghyu. Al-baghi, apa itu? Pergaulan bebas yang berujung dengan perzinahan. Maka orang berzina, orang zina itu hukumannya didahulukan di dunia sebelum nan kontan besok di akhirat. Makanya kata Allah,
wala taqrabuz zina fa innahu kana fahisyah wa sa'a sabila. Kata Allah, jangan sekali-kali kamu mendekati zina. Mandake ino saja ndak boleh, apole mengarajuan no. Kenapa? Fa innahu kana fahisyah, itu karajo paling manjajo, paling dibanci di Allah. Wa sa'a sabila, saburuak jalan. Aku mabuk. Ini perbuatan pergaulan bebas kau kini makin hari makin menakutkan kita. Apalagi untuk anak bujang, anak gadis kita. Paling kita rakukan gini. Ambo cerita step. Datanglah orang ke rumah dulu, sudah sah, sudah mugari, sudah luar. Datang ke rumah laki-laki berdua pakai kopiah hitam, pakai kain sarung basandangan kali dia. Tu datang no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk lah Ustaz. Yop. Masuk lah kanya. Masuk lah nyamuk. Yop. Duduk lah nyamuk. Yop. Kaba Ustaz. Atu. Kami disuruh diangkut datua itu maringani Ustaz beko malam datang ke rumah siano malapeh marapulai. Sudah mugari Ustaz. Jamu insyaallah. Mako permisi Ustaz. Jadi mako dipanggil lambo pai malapeh marapulai. Di negara awak marapulai kan sudah maghrib panggilan no. Tapi ambo salamo dimbau marapulai ndak pernah lambo datang sudah maghrib. Bantu namanya orang awak ko namanya sudah maghrib mulai no. Sudah isa orang awak tu kan itu memanggil no ko sudah maghrib imbau no mulai no. Ambo sudah jam 9 ni ka mulai baru. Ambo sudah maghrib mengaji dulu, sudah ngaji sudah isa baru mau tibo. Kalau nak do orang ni no. Bantu orang awak ko ndak do nan tepi waktu. Satu-satunya orang awak nan tepat waktu hanya babuko puaso. Itu senjik. Itu tepat waktu tu. Nah, selain tu nak dulu tu. Tepat waktu cik tu no. Tu babuko. Tu tepat waktu tu. Itu 5 minit sebelum babuko lah duduk di kursi tu. Lai pati-pati no tu kolak tu. Ako kaliki santan ko. Eko kolak ko. Eko korma ko. Ikole mana ke dulu beko itu 5 minit tu. Samini kamu mulai kami kau ko. Itulah mulai tanang tu. Mai boh anak. Jangan boh jo. Ndak taranga sari ni beko macam tu nah. Bantun. Bunyi sari ni langsung muka. Itulah satu-satunya orang awak nan tepat waktu. Mengatu babuko tu. Salabiano lah do. Diumbau ambo jam sudah mengari. Sudah isa 8:30 tibo ambo. Tiba di rumah nanya ke rumah. Lah mulai gak rami orang. Lah hadir soronyo. Tagaklah juara je pitunggu. Manga mangke duduk nenek mama pengulu nang gadang bahasa batuah. Serta guru-guru nang mulia samado sanak saudara nang bagalatuan sultan pangeran. Mako badu dua Allah. Ilmu ulama disudi ateh. Angku datua. Sudah tu duduk lolah nan semando-semando. Duduk diatur duduk no. Lah diatur duduk. Balat kalau Allah nak bujang pakai kupiah malatan ya kawasuah. Sudah kawasuah nak tahu pirang gadang pakai nasi dalam sumpi. Kau macam tu dewa sudah wataan. Tu kalau Allah sambano ampe pange kacuy tambah pulo dan randang tambah lo sambal lado kadang ado talu dadar cik. Tak no. Sudah ada tak no macam tu. Tak lo ayah 6 lo ayah no. So anak segala sajamba tu 6 orang macam tu. Lah sudah terletak singkit no pasambahan. Isi pasambahan lebih kurang kepada alek nan pesta pulang sonong harapan nek kami selam pangka kerana pokok nasi nan balataan minta sama dimakan ayah nabi si minta sama minum itulah benar sampean. Jawaban dari si alek singkit sini kami de unsur biasa makan dak beri minta melakukan tapi sungguh pun itu ada rumah ku jual pangka tabanglah di pangka ada marau ku jual tabang ni pangka bismillahirrahmanirrahim mulai makan bawa panon lah nasi tu nasi tu masuk ke dalam piring ada babuan sambal mamuai ku makan bajamba aku ndak sama je makan surang. Kalau makan surang basuan nasi sampai kemuncuang. Kalau makan bajamba aku no balompean kadang. Kalau tempe ambo di gua rendah, tempe ambo gua rendah, bana pe marapulai pakai pidang gadang jo. Cuma nak pakai sumpi do langsung nasi di letak teh tu. Kalau lah makan bajamba tu, yo ada apa-apa tu nampak dia mau pacing ke kepala no.
Papacing ke kepala no. Sebab kalau nak tapik-tapik beko, kai duang pai no. Maka ada nampak demo tu apa-apa tu lah makan bajamba tu papacing ke kepala no. Batu pang ke kepala no jangan. Wan tu no makan bajamba macam tu nah. Sudah makan bangkit lah sambal kalakang, piring kalakang. Sudah tu kat tengah lu ka basuh balik. Makan lu lihat lah. Kira ndak paminum kopi no leh. Tu nasi kuning warna no putih. Nasi kuning warna no putih, tambah sari kayu, tambah aji segala macam, tambah pisang bagai. Lah sudah lo peminum kopi. Bangkit kalakang surno. Jo piring-piring jo galih-galih, barasiah bangkit kalakang. Tinggal sendiri rimah-rimah leh. Lah sudah selesai makan je minum, keluarlah anak laki-laki cak marapulai nan kadiantan ke rumah bini no. Pakai jas, pakai sarawak batik, pakai kopiah hitam. Pakai kopiah hitam. Soalum deknya lu bagala leh. Duduk di hukum mamak no. Cik mamak no, ang kadiantan ke rumah bini yang kuah. Yo mak, di Minangkabau ketek banamo kadang bagala. Yo mak. Ko gala dua ampek diang kuah, dari mamak dua, dari apak dua, dari pusako dua, dari mago dua. Pilih ada yang mana ketujuh. Mak gala no mak, Sutaniko. Pilih ada yang mana ketujuh. Sutaniko. Nan nomor dua ko lah mak. Nan nomor dua ko lah. Lah padek ko. Padek mak. Laki mati yang pakai gala kuah. Jadi mak, dilewan ni, lewan lah mak. Dilewan lah di mamak no. Kamanakan kami. Nan dulu banamo siano, kini bagala Sultan Kaporoh. Ataan galano itu. Sultan Kaporoh galano. Harapan dek kami ko basobo anak kamanakan kami di pasanan rami Labuan Golong, tolong dipapasiah galano Sultan Kaporoh. Balai saimbawa, yo dipapasiah galano Sultan Kaporoh. Sudah dia gala badoan. Sudah berdoakan basalam sabali. Sudah salam sali bantan samalam-malam hari ke rumah bini no. Lah jantan ke rumah bini no. Maaf lah sudah bantan manikah halah, malapeh halah, magagala halah, bantan halah. Besok no balik dari pagi sampai malam. Pakai organ tanggal. Organ tanggal. Mai boh-heboh nak tangguang. Sudah dinikahan lah pakai balik sama ditontua undangan 10.000 banyak no. Undangan no 10.000. Banyak no tamu nak datang. Meriah. Sudah balik alih jalang menjalang. Mintu seperampek, mintu sepertigo, mintu setengah, mintu sepalapan. Mintu aja. Menjalang mintu. Selesai menjalang alih lah selesai. Nikah Allah, malapih magagala Allah, menanti Allah, balik Allah, jalang menjalang Allah. Selesai. Bulan kejadiannya tu bulan Januari. Bulan Januari. Bulan Januari itu terjadinya nikah balik tu di bulan Januari. Sabalik bulan kemudian di bulan November tibalah orang ke rumah pagi. Sore sudah luar ustaz. Maringani ustaz bisu hari akad datang ke rumah jam 9 mandoa akikah. Alhamdulillah anak lalaya cucu lalaya. Januari no nikah, bulan November tibola panggilan akikah. Namanya alhamdulillah laiba pembari Allah. Pembari ndak lamo manantian do setahun baranak, setahun dapat cucu. Nikah Januari, November lah akikah. Alhamdulillah. Ange ati suami, ange ati istri, ange ati ranggai, ange ati minta nak lah dapat ange hati. Mode itulah dulu di awak di negari awakku dulu. Mode itu. Kini pun mode itu. Cuma kini sebagiannya orang awakku lah mulai lo adonan sukunan instan. Adonan cukup capek kini. Kalau Januari nikah sampai November kan lama tu. Sabalih bulan lama ame. Sehingga kini ada orang ingin instan. Instan no. Nikah bulan Januari, bulan Mei lah akikah. Itu nan heran wa. 5 bulan men no manganduang. Tu nan heran wa. Suntik nan dipakai no. Ya nak. Ada ndak suntik pancampekkan manganduang ke kira. Ada ndak lamona 9 bulan kau manganduang, dibuat lah sampai bulan 5 bulan manganduang kau. Tu ada ndak suntik no. Tapi kenyataan kini ada nikah no bulan Januari, Mei lah akikah.
Heran wak, asuntik ni pakai no. Tapi ada orang yang protes, Ustaz, kadang anak no prematur baga ti Ustaz. Okeylah kalau prematur. Anak prematur tu bara-barik no. 8 on, 9 on, 1 kilo paling barik. Tu anak prematur tu. Iko barik anak no 4 kilo 7 on. Ndak prematur baja tu tu. 4 kilo 7 on barik anak no. Ndak prematur tu do. Tandu ako. Dulu bajak daripada kabau. Dulu bajak ikulah nan paling banyak di jorong-jorong di nagari berserak-serak anak-anak modeko kini. Nikah Januari, Mei akikah. Nikah bulan Mei, Desember akikah. 5 bulan sudah menikah, lai anak no. Ndak prematur do. Normal, ampe kilo 7 on bari anak no. Suntik ni pakai no. Ternyata aku sababnya mencoblos sebelum waktunya. Aku mencoblos sebelum waktunya. Aiko nanti jadi namono dulu bajak daripada kabau. Iko kejadian masa akhirat. Dan ikolah kata Nabi, perbuatan yang kedua hukumannya disegerakan di atas dunia. Apa hukumannya? 1, orang kalau nikah resmi, nikah elok-elok model kini, model normal, itu bu biayanya gadang. Set kamarnya 30 juta. Bali peti 2, lamari, toilet no. You know, bekololo kelambu no, superai no. Itu amuah 30 juta harga set kamar. Ali sewa tenda no barale amuah 20 juta. Bantun tenda na belarancak, tenda balon ke tenda ala namo no. Nak tanggung gagah bantu istana lo laman rumahnya dek rancak no tenda no. Sudah tu alai sudah pokok balik jo set kamar sampailah sebalik-balik aduh pokok gak 70 juta suruh no. Boy itulah gadangnya pokok membalikkan anak, menghalalkan yang haram, menghalalkan salamoko haram kini dihalalkan. Maha pokok no 20 juta. Sudah balik nikah, maaf, di sekolah ujian dia gih ada Allah. Kalau orang nikah resmi, nikah biasa normal kuah, ujian no kadang macam-macam. Sajak baru matanggo kadang dimurahkan rasaki. Rasaki sudah babini no, sudah balaki no, tabali rumah, batambah kadai, tabali oto, murah rasaki no. Denyo lah sini. Tapi dimurah ni rasaki, disarikan di anak. Anak indah dapat. Rasaki dimurahan di anak dipayahan. Lah 1 tahun ndak beranak, 2 tahun ndak beranak, 5 tahun ndak beranak, lah 10 tahun ndak je beranak. Itu lo kalau nikah resmi ko ada ujian no. Murah rasaki di anak dipayahkan. Ibu, sehingga kadang-kadang pergi ke dokter, "Pak dokter, yo, ndak je mengandung bini." Oke, dokter. Tu to, preso mo no, preso lalu. Kita dokter ko kalep amono tasarah ko kalep ko kamanya lah pokok no preso bini den ari preso lah preso kaduo no kalua lah hasil lab dibaca ni dokter iko hasil lab no ko nampak no kaduo no normal ko laki normal bini normal kece laki no kalau lain normal kami pak dokter batu ndak baranak je ni pak bini den pak dokter atu ndak pandai den tu do kece dokter ndak urusan den tu do kece pak dokter itu nama menan magiah sia tu Allah aikulah nan kalau masalah mengandung tapi anakku je dokter murah ndak bisa diminta, mahal ndak bisa dibali. Aikono ko. Tu balik pak dokter. Ambo agi haselah ubek vitamin peningkatan hormon supaya ndak mudah-mudahan ada je lah hasilnya nanti. Ada juga vitamin makan kacang padi, makan niko, olahraga ada cocok. Macam tu. Untuk orang nikah resmi kadang mengecek, maaf payah bana kadapi anak. Lah 5 tahun dah beranak, 10 tahun dah beranak, 12 tahun dah beranak. Itu ujian dari Allah. Itu kalau orang nikahnya resmi normal. Tapi kalau orang bazina ko, ndak pakai set kamar mahal bagai itu. Ndak pakai tenda mahal bagai itu. Di rumpun pisang mana? Mengandung pajak. Itu lo belum. Ndak pakai peti 2 ke di rumpun pisang rangi sambuah lo tu. Ngandung pajago. Itulah hukuman pertama, dinampakkan bakihnya di Allah. Kalau orang menikah bertahun-tahun tak punya anak,
Orang berzina kau salah cuy, ini pun pisang ngeluang sekali. Inilah bahaya. Maka hukuman pertamanya dinampakkan dari Tuhan. Apa tuh? Nampak hasilnya tadi. Yang kedua oleh. Sunnah yang kedua, hukumannya. Kalau negara Islam dah negara awak kuah, maka hukuman yang kedua setelah dinampakkan hasilnya, dan kedua hukumannya apa? Azaniyatu wazani, pezina perempuan dan pezina laki-laki. Ada saksi nama caliak nyoba zina, maka fajlidu minhuma mi'ata jaldah, maka dicambuk keduanya 100 kali. Titagaan pajanan dua tu di balai panjang di lapangan Mongko Katolik Negari. Bacambui 100 kali. Surang na laki-laki 100 na persis. Itu kalau nan bazina tu nak bujang anak gadis. Dalam Islam bacambui 100 kali. Itu kalau nak bujang anak gadis. Tapi kalau nan bazina ko orang lah pernah balaki lah pernah bini, wasyaikhu wasyaikhatu, seorang laki-laki orang tua perempuan, orang tua laki-laki, orang tua perempuan berzina juga, farjumuhumal battah, maka dirajam sampai mati. Maka kalau lah pernah balaki, lah pernah wabini bazina jo dirajam sampai mati. Babanamkan badan singan pinggang di simpang ampe, siana lalu ampuk kapaloi batu sampai mati. Begitu dalam Islam kalau orang bazina kedapatan. Tapi Indonesia bukan negara Islam. Maka ndak bapakai hukum nan dua ko. Barajam ko ndak pakai. Kalau dipakai hukum ko bapikir orang kebazina sudah ko. Tapi kini di Minangkabau dulu ada namanya kalau anak kemanakan babuang nambah zina namanya babuang Siriah. Putih bawa mak kemanakan bawa usia dari kampung. Dulu model itu. Tapi kini hukum model ko ndak lu pakai ni. Bahkan bazina kemanakan no barizma anak no kejenduk no biar melai boh orang pandai-pandai seminggu boh orang tu lantuk orang itu ini. Akhirnya model itu sudah kini. Pasal serak sendak doleh la taba mungko orang ko kini. Ndak ada sagan oleh, ndak ada malu leh. Padahal ini kerjaan yang paling dibanci paling wa innahu kana fahisyah kata Allah. Iko karajo paling menjajuk, paling dibanci di Allah. Makanya hukumannya diserahkan di atas dunia. Maka ibu-ibu japa apa, kita nang punya anak cucu bujang, cucu nang gadih, anak nang bujang, anak nang gadih, maka tugas kita kini agak baik. Menjaga pergaulan anak-anak kita. Jangan sampai jatuh kepada pergaulan kau menakutkan. Kalau jatuh anak kita kemari, udah kehinaan yang dapat, bahkan masalahnya panjang. Tidak sampai hanya sampai nikah saja, sampai beranak menanggung akibatnya. Oleh kerana itulah, makanya diajarkan balik ke awal. Ada dua perbuatan kata Nabi yang hukumannya disegerakan di atas dunia. Yang pertama durhaka sama orang tua, yang kedua pergaulan bebas yang berujung dengan perzinahan, maka ini hukumannya disegerakan di atas dunia. Maka kita jago anak-anak kita jago cucu-cucu kita jago anak keturunan kita dari sifat nan duoko, dari parangai nan duoko. Dan untuk menjagonya perlu dengan nilai-nilai agama. Maka ibu-ibu salah satu yang pernah cuk upasankan, ingin salamai anak kita dari perbuatan modeko, maka salah satunya kanaan ingitan sembahyang untuk anak-anak kita, ingatkan solatnya, ingatkan sembahyangnya, caliak josianya bakawan anan dicaliakno. Perhatikan ibu nak lawa balikan anak ape, siap-siap. Kalau lah berani balikan ape, ibu harus siap nanggung akibatnya. Sebab ape ko kini isino nang paling banyak dua. Pertama pornografi, nan kedua kekerasan. Itu namanya isino. Orang pakai baju singkek, orang bapagui-pagui, itu nang paling banyak porno aksi. Nan kedua kekerasan. Itu banyak isi. Maka anak-anak kita dia. Anak kita diacok nonton itu, maka itu pula nan banyak jadi pengaruh. Sampai mah mengecek. Ado anak nan maaf kekerasan, memanta orang gaek nojo pisau, manta apa nojo to, bara banyak no kini kejadian. Maka oleh kerana itu hati-hati, awasi anak kita ndak bisa dapat itu pasti.
Bantun kini zamannya zaman aman bape, cuma harus diawasi. Nan ditontonnya, nan dicaliakno, awasi. Nan kadindi ang ndak boleh pakai HP, ndak bisa kini macam tu. Soal zamannya zaman pakai HP, cuma kini tentu awasi anak tu, nan dimainkan no, nan ditontonnya, awasi supaya jangan terjatuh dia kepada perbuatan yang dimurkai dan dilaknati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu, ambo kemantan anak sekolah, segitulah dulu. Terima kasih, banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.